yan. Sila mga rekam niya. Naka-live TikTok. Yung TikTok, TikTok yun. Ito nga, bisa. Sabi niya na yan. Kaya tingin ko. Ini pasar ini kan kita kan Mat, pergi sama ibu ya Iya. nggak? Pas mau ke kita Iya. Itu siang. Hmm? Siang, kalau udah pintu mana itu? Lucu lah. Yan o. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the salah kan aku kalau aku salah bisa atung apel jeruk C aja C jeru C aja jeruk jeruk Goyang. C aja cara caran ayam geprek cara jembrok atung coba atung atung
berhenti enggak? Tolong Hmm? kakak dulu. Kakak. Ini bagus tempatnya. Tadi kak. Bagus tempatnya tadi bang. Iya. Villa. Villa. Yes. Panjang mulutnya. Kelinci. Siong. Batu batikam. Wah. Jadi kita beli rumahnya. Udah sekarang jam 11.36. Atau 10:04. Berarti jam berapa tuh Pak? Jam 10 lewat 15. Oh, 15.
meter tuh jauh kah? Itu mobil mau jalan-jalan nah. 18 meter tuh jauh kah? Kilometer. Ya. Mobil Kak Nata yang jalan dulu nah. Hah? Yang di hijau tadi.
Ya.
Dari perbatasan. Perbatasan. Dua kali. Iya. Bilas 2 kali. Jalan. Ya, nah di bawah perbatasan. Ayolah. Ya. Nah. Jalan. Enak, Sel. Apa sih? Kejepit. Di kotanya dah. Jam berapa nih? Hmm? Jam 11 kurang 94. Ada. Buka masih nggak Ada. lagi masih. 18 kilometer tadi. ada lotek yang lebih cepat. Dibilangnya kalau tidur nanti sampai Bahia. Sekarang nak pulang. Jam 3. Mata. Nggak tahu, besoknya pulang tanggal 1. Lewat aja lah 1.
sekarang kondisinya masih sepi karena bentar lagi memasuki ibadah sholat zuhur dan akan ramai warga melaksanakan ibadah teman-teman. Kita explore sekitar masjid Islam kita. Aduh, apa dah wah. Ya Allah, ramaikan Islamic Center ke Allah ya Pak. Doakan mana ya kami. Ramaikan Islamic Center. Mudah-mudahan dikabarkan Allah ya Bang. Mudah-mudahan. Yang penting mah berdoa, berusaha. Pada. Mudah-mudahan dikabarkan Allah doanya. Tuh. Amin. Ya Allah.